Sajeroning pamargin karya agung Segara Kertih, tawur balik sumpah agung, mupuk pedagingan ring Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk, Desa Pakraman Sukawati, rahina nuni kamargiang upacara mapapada agung. Upacara puniki matetujon nyuciang samian wewalungan sane jagi kaanggen panegep pamargin karya. Pucak karya jagi kamargiang ring rahina Buda Kliwon Pang, tanggal 30 Januari, warsa 2019. Pamargin karya majanten nenten masarana antuk bebantenan sane malakar antuk janur kemanten. Krama Hindu taler ngawigunayang makudang-kudang wewalungan pinaka sarana upakara. Mapaiketan ring pamargin karya agung Segara Kertih, tawur balik sumpah agung mupuk pedagingan ring Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk, Desa Pakraman Sukawati, ring rahina Anggara Wage Pang kamargiang upacara mapapada agung. Ketua 1 Panitia Karya Agung Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk sane ngamongin widang upakara, I Nyoman Oka maosang, upacara mapapada agung madue tetujon nyuciang samian wewalungan sane jagi kaanggen panegep upakara. Wewalungan sane kaanggen minakadi kebo, bawi, penyu, ayam, bebek, wiadin wewalungan sane tiosan. Pamargin upacara mapapada kapuput antuk tigang diri sulinggih. Acara sekarang adalah Mapada Agung. Makna daripada upacara itu adalah untuk menyucikan semua wewalungan, dalam arti binatang-binatang yang digunakan untuk sarana upacara pada hari puncak karya. Jadi, wewalungan yang digunakan, satu, menggunakan dua kebo. Kebo itu adalah kebo Yusmrana dan kebo Anggrek Bulan. Kebo Anggrek Bulan dilemekan yang ada di Sor Sanggar Tawang. Untuk Yusmrana dilemekan di tatkala Ida Betara pacang munggah ka peselang. Nah, tiosan ring punika makueh wenten wewalungan kadi empas, kadi penyu, kadi bawi, kadi napi malih akeh malih ring isin-isin sawah lan isin segara. Nah, nika pacang kaanggen upakara sane rahinan benjang tanggal 30 Januari 2019 ring puncak karya. Ketua 3 Panitia Karya Agung Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk sane ngamongin dana miwah organisasi, I Made Sarwa ngwewehin, Pura Air Jeruk sane genahipun nampek sareng Pasisi Purnama, Desa Sukawati, wantah pura sane kempon antuk krama subak, saha panyungsungipun Desa Pakraman Sukawati. Risampune kamargiang upacara panyucian, makasami wewalungan punika salanturipun kaolah antuk krama Desa Pakraman Sukawati wiadin subak, kaanggen negepin bebantenan upacara karya agung. Dari krama subak sebagai pengempon Pura Air Jeruk dan krama penyungsung, krama adat desa, seluruh Desa Sukawati dan di luar Desa Sukawati. Nah, karena dalam upacara ini melibatkan pelaksanaan sarana upakara seperti banten itu diserahkan ke masing-masing banjar. Nah, sehingga sekarang ini wewalungan yang diupacarai hari ini merupakan acara mapada akan diserahkan kepada masing-masing banjar yang menggarap upakara, sarana upakara yang dilaksanakan sebagai puncak tanggal 30. Pucak karya sajeroning pamargin karya agung Segara Kertih, tawur balik sumpah agung, mupuk pedagingan ring Pura Kahyangan Jagat Air Jeruk, kamargiang ring rahina Buda Kliwon Pang, tanggal 30 Januari, warsa 2019. Winata miwah